Şimdi bedenin ağırlaştı. Kasların gevşedi. Nefesin yavaş. Zihnin sessiz. Her şey sakin. Ve bu hikaye seni tamamen huzurlu bir uykuya taşıyor. Her nefes alışında biraz daha derine iniyorsun. Her verişte biraz daha ağırlaşıyorsun. Dış dünya artık çok uzak. Sadece bu an var. Sadece huzur var. Ve sen bu huzuru yaşarken sana küçük bir rica. Eğer bu yolculuk sana iyi geldiyse kanala abone olmayı unutma. Böylece bir sonraki uyku masalında seni tekrar buraya getirebiliriz. Beğendiysen videoyu beğen tuşuna bas ve dilersen arkadaşlarınla da paylaş. Bu küçük destek bize daha fazla huzurlu hikaye sunmamızı sağlayacak. Şimdi yeniden nefesine odaklan. Al, ver. Al, ver. Ve her verişte beden biraz daha gevşesin. Gece seni sarmaya devam ediyor. Bütün yükler uzak. Her şey senin için sessiz ve güvenli. Sen sadece uyuyorsun. Ve biz de burada bir sonraki huzurlu hikaye için seni bekliyoruz. Uyu. Daha derin, daha sakin, daha huzurlu. Ve sabah sana en taze enerjiyle gelsin. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi hayal et. Uzaklarda, kimsenin tam olarak yerini bilmediği bir şehir var. Bu şehir haritalarda görünmez. Ne tren gider oraya, ne uçak iner. Sadece kış gecelerinde uykuya dalmak üzere olan insanlar o şehri rüyalarında görür. Şehrin adı yoktur ama herkes ona aynı şeyi der. Sessiz şehir. Bu şehirde kar hiç erimez ama soğuk üşütmez. Kar taneleri yere düşerken ses çıkarmaz. Her şey pamuk gibi yumuşaktır. Sokak lambaları sarı bir ışık yayar. Rüzgar yoktur. Zaman yavaş akar. Ve o şehirde sen yürüyorsun. Ayaklarının altında karın hafif çıtırtısını duyuyorsun. Üzerinde kalın bir palto var. Ellerin cebinde. Nefesin buhar olup yükseliyor. Ama içine garip bir huzur kaplamış. Sokakların sonunda küçük bir meydan var. Ortada donmuş bir çeşme. Çeşmenin üstünde buzdan yapılmış bir saat. Saat çalışmıyor. Ama kimse geç kalmıyor. Çünkü burada zaman insanı kovalamaz. Meydanın köşesinde küçük bir kapı görüyorsun. Ahşap. Üzerinde kar birikmiş. Kapıyı itiyorsun. İçerisi sıcak. Burası küçük bir kütüphane. Duvarlar tavana kadar kitap dolu. Ortada yanan bir şömine var. Odunların çıtırtısı sakin bir ritim tutuyor. Birisi sana bakıyor. Yaşlı bir adam. Bembeyaz saçlı. Gözleri yorgun değil, bilge. Gülümsüyor. "Hoş geldin," diyor. "Seni bekliyorduk." Sen şaşırmıyorsun. Çünkü içten içe biliyorsun. Bu şehir, yorgun ruhların dinlenme yeridir. Yaşlı adam bir kitap uzatıyor sana. Kitabın kapağında adın yazıyor. Ama şimdi bedenin ağırlaştı. Kasların gevşedi. Nefesin yavaş. Zihnin sessiz. Her şey sakin. Ve bu hikaye seni tamamen huzurlu bir uykuya taşıyor. Her nefes alışında biraz daha derine iniyorsun. Her verişte biraz daha ağırlaşıyorsun. Dış dünya artık çok uzak. Sadece bu an var. Sadece huzur var. Ve sen bu huzuru yaşarken sana küçük bir rica. Eğer bu yolculuk sana iyi geldiyse
kanala abone olmayı unutma. Böylece bir sonraki uyku masalında seni tekrar buraya getirebiliriz. Beğendiysen videoyu beğen tuşuna bas ve dilersen arkadaşlarınla da paylaş. Bu küçük destek bize daha fazla huzurlu hikaye sunmamızı sağlayacak. Şimdi yeniden nefesine odaklan. Al, ver. Al, ver. Ve her verişte beden biraz daha gevşesin. Gece seni sarmaya devam ediyor. Bütün yükler uzak. Her şey senin için sessiz ve güvenli. Sen sadece uyuyorsun. Ve biz de burada bir sonraki huzurlu hikaye için seni bekliyoruz. Uyu. Daha derin, daha sakin, daha huzurlu. Ve sabah sana en taze enerjiyle gelsin. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi hayal et. Uzaklarda, kimsenin tam olarak yerini bilmediği bir şehir var. Bu şehir haritalarda görünmez. Ne tren gider oraya, ne uçak iner. Sadece kış gecelerinde uykuya dalmak üzere olan insanlar o şehri rüyalarında görür. Şehrin adı yoktur ama herkes ona aynı şeyi der. Sessiz şehir. Bu şehirde kar hiç erimez ama soğuk üşütmez. Kar taneleri yere düşerken ses çıkarmaz. Her şey pamuk gibi yumuşaktır. Sokak lambaları sarı bir ışık yayar. Rüzgar yoktur. Zaman yavaş akar. Ve o şehirde sen yürüyorsun. Ayaklarının altında karın hafif çıtırtısını duyuyorsun. Üzerinde kalın bir palto var. Ellerin cebinde. Nefesin buhar olup yükseliyor. Ama içine garip bir huzur kaplamış. Sokakların sonunda küçük bir meydan var. Ortada donmuş bir çeşme. Çeşmenin üstünde buzdan yapılmış bir saat. Saat çalışmıyor. Ama kimse geç kalmıyor. Çünkü burada zaman insanı kovalamaz. Meydanın köşesinde küçük bir kapı görüyorsun. Ahşap. Üzerinde kar birikmiş. Kapıyı itiyorsun. İçerisi sıcak. Burası küçük bir kütüphane. Duvarlar tavana kadar kitap dolu. Ortada yanan bir şömine var. Odunların çıtırtısı sakin bir ritim tutuyor. Birisi sana bakıyor. Yaşlı bir adam. Bembeyaz saçlı. Gözleri yorgun değil, bilge. Gülümsüyor. "Hoş geldin," diyor. "Seni bekliyorduk." Sen şaşırmıyorsun. Çünkü içten içe biliyorsun. Bu şehir, yorgun ruhların dinlenme yeridir. Yaşlı adam bir kitap uzatıyor sana. Kitabın kapağında adın yazıyor. Ama açmana gerek yok. Çünkü içindeki her şey zaten yaşandı. Bütün yorgunluklar, bütün mücadeleler, bütün geceler. Hepsi burada saklanmış ve artık bırakabilirsin. Şöminenin yanındaki koltuğa oturuyorsun. Battaniye omuzlarına bırakılıyor. Sıcak çay ellerine veriliyor. Dışarıda kar yağmaya devam ediyor. Ama burada hiçbir telaş yok. Hiçbir beklenti yok. Hiçbir eksiklik yok. Sadece huzur. Yaşlı adam yavaşça konuşuyor. İnsanlar gündüz güçlü olmak zorunda sanır. Ama geceleri ruh dinlenmek ister. Sesini duydukça gözlerin ağırlaşıyor. Şimdi sen de koltuğa biraz daha yaslan. Omuzlarını gevşet. Çenen rahatlasın. Dilini damağından ayır. Nefesin yavaşlasın. Kütüphanedeki saat bir kez çalıyor. Ama sesi yankı yapmıyor. Sanki suya düşen bir taş gibi dağılıp gidiyor. Kitaplar kendi kendine kapanıyor. Şöminenin ışığı daha yumuşak bir hale geliyor. Kar camın önünde süzülüyor. Ve sen yavaşça o şehrin bir parçası oluyorsun.
Dışarı çıkıyorsun tekrar. Bu kez kar taneleri omuzlarına düşüyor ama ağırlık yapmıyor. Meydanın ortasında duruyorsun. Gökyüzüne bakıyorsun. Ay çok büyük, beyaz, sessiz ve gökyüzünden yavaşça bir fısıltı geliyor. Artık bırak, değilsin. Her şey sabaha kadar kendi kendine akacak. Sen sadece uyu. Nefes al, 4'e kadar say. 1, 2, 3, 4. Tut ve yavaşça ver. 6'ya kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalbin sakin, zihnin sessiz, bedenin ağır. Şimdi rüyada başlıyor. Ama bu rüyayı hatırlamayacaksın. Çünkü bu rüya sadece dinlenmek için, seni iyileştirmek için, seni toparlamak için. Denizin en dibinde bir ışık yanıyor. O ışık senin içindeki huzur. Hiç sönmedi. Sadece yorulmuştu. Şimdi yeniden parlıyor. Ama bunu fark etmek zorunda değilsin. Sadece uyu. Kar tekrar yağmaya başlıyor. Şehir geri dönüyor. Kütüphane ışığı uzaktan parlıyor. Ama sen artık oraya gitmiyorsun. Çünkü artık yürümüyorsun. Artık tamamen uykudasın. Ve sessiz şehir kapılarını kapatıyor. Seni yumuşak bir geceye bırakıyor. Şimdi gerçekten hiçbir düşünceye tutunma. Hiçbir plan yapma. Hiçbir şeyi çözmeye çalışma. Hepsi sabahın işi. Bu gece sadece senin ve uyku ve sessizlik ve kar. Artık bir yer hayal etmiyorsun. Çünkü yer kalmadı. Şehir eridi. Deniz durdu. Yıldızlar söndü. Şimdi sadece karanlık değil, yumuşak bir boşluk var. Bu boşluk siyah değil, koyu mavi değil, renk bile değil. Sanki göz kapaklarının arkasındaki sıcak gölge. Bedenini hissetmeye çalış. Ama his azalıyor. Kolların ağır, bacakların ağır. Ama rahatsız değil. Yatağa daha da gömülüyorsun. Yastık başını içine alıyor. Battaniye seni sarmalıyor. Sanki görünmez bir el alnına hafifçe dokunuyor. Tamam, diyor. Buradasın. Zihninin içinde son birkaç düşünce dolaşıyor olabilir. Belki yarın, belki bir mesaj, belki bir yapılacaklar listesi. Onlara dokunma. Sadece izlemelerine izin ver. Bulut gibi geçsinler. Sen gökyüzüsün, onlar bulut. Şimdi nefes daha da yavaş, daha derin değil, sadece daha sakin. Göğsün hafifçe yükseliyor ve iniyor. Yükseliyor ve iniyor. Kalbin ritmi geceyle aynı tempoya geliyor. Ev sessiz, şehir sessiz, dünya sessiz, sen sessiz. Şimdi bir kapı daha var ama bu kapıyı açmıyorsun. Çünkü bu kapı uyku. Ve uyku zaten seni açıyor. Bedenle zihin arasındaki ip gevşiyor. Kontrol bırakılıyor. Kaslar çözülüyor. Alnın düzleşiyor. Dilin serbest. Göz bebeklerin artık hareket etmiyor. Şimdi kelimeler de azalıyor. Çünkü bilinç dinlenmeye geçiyor. Daha da ağırlaşıyorsun. Ama bu ağırlık huzur. Sanki toprağın seni güvenle tuttuğu bir his. Düşmüyorsun, kaybolmuyorsun. Sadece bırakıyorsun. Derin bir yerde çocuk halin uyuyor. Yorgun halin uyuyor. Güçlü görünmek zorunda olan halin uyuyor. Hepsi dinleniyor. Hepsi güvende.
Artık düşünce yok. Artık görüntü yok. Artık hikaye yok. Sadece uyku var. Şimdi kelimeler iyice seyrekleşecek ve sen onları bile duymayacaksın. Uyu. Daha derine, daha yumuşak, daha ağır. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Hiçbir şeyi çözmene gerek yok. Hiçbir yere yetişmene gerek yok. Gece seni tutuyor. Uyku seni sarıyor. Sessizlik seni koruyor. Ve şimdi tamamen derin, ağır, huzurlu uykuya geçiyorsun. Artık bir yer hayal etmiyorsun. Çünkü yer kalmadı. Şehir eridi. Deniz durdu. Yıldızlar söndü. Şimdi sadece karanlık değil, yumuşak bir boşluk var. Bu boşluk siyah değil, koyu mavi değil, renk bile değil. Sanki göz kapaklarının arkasındaki sıcak gölge. Bedenini hissetmeye çalış. Ama his azalıyor. Kolların ağır, bacakların ağır. Ama rahatsız değil. Yatağa daha da gömülüyorsun. Yastık başını içine alıyor. Battaniye seni sarmalıyor. Sanki görünmez bir el alnına hafifçe dokunuyor. Tamam, diyor. Buradasın. Zihninin içinde son birkaç düşünce dolaşıyor olabilir. Belki yarın, belki bir mesaj, belki bir yapılacaklar listesi. Onlara dokunma. Sadece izlemelerine izin ver. Bulut gibi geçsinler. Sen gökyüzüsün. Onlar bulut. Şimdi nefes daha da yavaş. Daha derin değil. Sadece daha sakin. Göğsün hafifçe yükseliyor ve iniyor. Yükseliyor ve iniyor. Kalbin ritmi geceyle aynı tempoya geliyor. Ev sessiz. Şehir sessiz. Dünya sessiz. Sen sessiz. Şimdi bir kapı daha var. Ama bu kapıyı açmıyorsun. Çünkü bu kapı uyku. Ve uyku zaten seni açıyor. Bedenle zihin arasındaki ip gevşiyor. Kontrol bırakılıyor. Kaslar çözülüyor. Alnın düzleşiyor. Dilin serbest. Göz bebeklerin artık hareket etmiyor. Şimdi kelimeler de azalıyor. Çünkü bilinç dinlenmeye geçiyor. Daha da ağırlaşıyorsun. Ama bu ağırlık huzur. Sanki toprağın seni güvenle tuttuğu bir his. Düşmüyorsun. Kaybolmuyorsun. Sadece bırakıyorsun. Derin bir yerde çocuk halin uyuyor. Yorgun halin uyuyor. Güçlü görünmek zorunda olan halin uyuyor. Hepsi dinleniyor. Hepsi güvende. Artık düşünce yok. Artık görüntü yok. Artık hikaye yok. Sadece uyku var. Şimdi kelimeler iyice seyrekleşecek ve sen onları bile duymayacaksın. Uyu. Daha derine, daha yumuşak, daha ağır. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Hiçbir şeyi çözmene gerek yok. Hiçbir yere yetişmene gerek yok. Gece seni tutuyor. Uyku seni sarıyor. Sessizlik seni koruyor. Ve şimdi tamamen derin, ağır, huzurlu uykuya geçiyorsun. Şimdi hiçbir görüntü yok. Hiçbir şehir, hiçbir deniz, hiçbir kapı. Sadece yumuşak bir karanlık. Ama bu karanlık korkutucu değil. Anne karnı gibi güvenli, sıcak, koruyucu. Nefes artık sen fark etmeden akıyor. Alıyorsun, veriyorsun. Alıyorsun, veriyorsun. Ve her verişte biraz daha ağırlaşıyorsun.
Beden tamamen yatağa teslim. Omuzlar yok gibi, eller yok gibi, bacaklar yok gibi. Sadece sıcaklık var. Şimdi zihnin en alt katmanına iniyoruz. Burada kelimeler anlamını kaybeder. Burada zaman çözülür. Burada ben bile yumuşar. Kalbin çok düzenli, çok sakin, çok yavaş. Her atış bir dalga gibi ve her dalga seni daha derine taşıyor. Düşünceler artık gelmiyor. Gelseler bile ulaşamıyor. Çünkü sen artık onların üstünde değilsin. Altındasın. Sessizliğin dibindesin. Şimdi beden uyku hormonunu daha çok salgılıyor. Kaslar tamamen çözülüyor. Sinir sistemi yavaşlıyor. Beyin dinlenme moduna geçiyor. Derin uykuya giriyorsun. Ve burada bir ışık var. Ama görmüyorsun. Bir huzur var. Ama tarif etmiyorsun. Bir güven var. Ama sorgulamıyorsun. Sadece içindesin. Gece seni örtüyor. Ev seni tutuyor. Dünya dönmeye devam ediyor. Ama sen artık dönmüyorsun. Sen sabitsin. Sakin. Güvende. Şimdi daha da derine. Daha da ağır. Daha da sessiz. Kelimeler artık uzaklaşıyor. Ses yavaşlıyor. Fısıltı bile kayboluyor. Sadece uyku kalıyor. Sadece huzur. Sadece sıcak bir karanlık. Ve sen artık tamamen derin, kesintisiz, şifalı bir uykudasın. Şimdi beden tamamen uyuyor. Kaslar gevşek. Nefes otomatik. Kalp yavaş. Beyin dalgaları ağır. Dış dünya silik. Bir boşlukta değilsin. Bir düşüşte değilsin. Bir karanlıkta değilsin. Bir güvenin içindesin. Hiçbir görüntü yok. Hiçbir ses yok. Hiçbir hikaye yok. Bu rüyasız uyku. En onarıcı yer. Beynin hücrelerini yeniliyor. Yorgunluk çözülüyor. Gerginlik çözülüyor. Gün içindeki yükler çözülüyor. Omuzlardaki ağırlık eriyor. Alındaki çizgi yumuşuyor. Çene serbest. Dil gevşek. Göz kapakları ağır değil artık. Tam dinlenmiş. Gece ilerliyor. Saatler akıyor. Ama sen hissetmiyorsun. Çünkü sen zamansızsın şu an. Vücudun ısınıyor. Kan sakin akıyor. Sinirler yavaş iletiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Şimdi daha da derin. Ama artık derinlik bile hissedilmiyor. Sadece tam uyku. Tam sessizlik. Tam bırakış. Dışarıda belki rüzgar var. Belki kar yağıyor. Belki şehir hala uyanık. Ama sen değilsin. Sen güvendesin. Bu gece seni iyileştiriyor. Bu gece seni onarıyor. Bu gece seni dengeliyor. Ve şimdi hiçbir kelimeye gerek kalmadan uyku seni tutmaya devam ediyor. Kesintisiz, ağır, sıcak, derin. Artık bir yer hayal etmiyorsun. Çünkü yer kalmadı. Şehir eridi. Deniz durdu. Yıldızlar söndü. Şimdi sadece karanlık değil, yumuşak bir boşluk var. Bu boşluk siyah değil, koyu mavi değil, renk bile değil. Sanki göz kapaklarının arkasındaki sıcak gölge. Bedenini hissetmeye çalış. Ama his azalıyor. Kolların ağır, bacakların ağır. Ama rahatsız değil. Yatağa daha da gömülüyorsun. Yastık başını içine alıyor. Battaniye seni sarmalıyor. Sanki görünmez bir el alnına hafifçe dokunuyor. Tamam, diyor. Buradasın.
Zihninin içinde son birkaç düşünce dolaşıyor olabilir. Belki yarın, belki bir mesaj, belki bir yapılacaklar listesi. Onlara dokunma. Sadece izlemelerine izin ver. Bulut gibi geçsinler. Sen gökyüzüsün. Onlar bulut. Şimdi nefes daha da yavaş. Daha derin değil. Sadece daha sakin. Göğsün hafifçe yükseliyor ve iniyor. Yükseliyor ve iniyor. Kalbin ritmi geceyle aynı tempoya geliyor. Ev sessiz. Şehir sessiz. Dünya sessiz. Sen sessiz. Şimdi bir kapı daha var. Ama bu kapıyı açmıyorsun. Çünkü bu kapı uyku. Ve uyku zaten seni açıyor. Bedenle zihin arasındaki ip gevşiyor. Kontrol bırakılıyor. Kaslar çözülüyor. Alnın düzleşiyor. Dilin serbest. Göz bebeklerin artık hareket etmiyor. Şimdi kelimeler de azalıyor. Çünkü bilinç dinlenmeye geçiyor. Daha da ağırlaşıyorsun. Ama bu ağırlık huzur. Sanki toprağın seni güvenle tuttuğu bir his. Düşmüyorsun. Kaybolmuyorsun. Sadece bırakıyorsun. Derin bir yerde çocuk halin uyuyor. Yorgun halin uyuyor. Güçlü görünmek zorunda olan halin uyuyor. Hepsi dinleniyor. Hepsi güvende. Artık düşünce yok. Artık görüntü yok. Artık hikaye yok. Sadece uyku var. Şimdi kelimeler iyice seyrekleşecek ve sen onları bile duymayacaksın. Uyu. Daha derine, daha yumuşak, daha ağır. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Hiçbir şeyi çözmene gerek yok. Hiçbir yere yetişmene gerek yok. Gece seni tutuyor. Uyku seni sarıyor. Sessizlik seni koruyor. Ve şimdi tamamen derin, ağır, huzurlu uykuya geçiyorsun. Şimdi uyku seni bir nehir gibi taşıyor. Akıntı yok, hız yok. Sadece yumuşak bir ilerleyiş. Sen yüzmüyorsun. Sen çabalamıyorsun. Su seni kendiliğinden götürüyor. Beden artık tamamen teslim. Ağırlık his değil artık. Sadece varlık. Yatak seni tutuyor. Gece seni örtüyor. Dünya seni rahatsız etmiyor. Zihnin derin katmanlarında küçük ışıklar yanıp sönüyor. Ama sen onları izlemiyorsun. Çünkü bilinç dinlenmede. Kontrol kapalı. Plan kapalı. Endişe kapalı. Kalp atışı düzenli bir ninni gibi. Ritmik. Yavaş. Güvenli. Her atış buradasın diyor. Her atış her şey yolunda diyor. Gece biraz daha ilerliyor. Belki saatler geçti ama sen hissetmedin. Çünkü sen zamandan bağımsızsın şu an. Beden kendi kendini onarmaya devam ediyor. Hücreler yenileniyor. Kaslar gevşemiş halde kalıyor. Sinir sistemi dengede. Zihin sade. Şimdi daha da derin bir huzur yayılıyor. Sanki içinden sıcak bir dalga geçiyor. Ayaklardan başlayıp yukarı doğru, bacaklara, karına, göğsüne, omuzlarına, boynuna, başına ve tekrar aşağı. Bu dalga yavaş, yumuşak, sakin. Her geçişinde biraz daha derine iniyorsun. Artık düşünce tamamen durmuş gibi. Sadece bilinçaltının sessiz çalışması var. Ama sen orada değilsin. Sen dinleniyorsun. Gece seni bırakmıyor. Tutuyor, koruyor, sarıyor. Dış dünya var olmaya devam ediyor. Ama sen ona bağlı değilsin. Hiçbir ses seni çekmiyor. Hiçbir titreşim seni uyandırmıyor. Çünkü uyku ağır.
Çünkü uyku derin. Çünkü beden izin verdi. Şimdi rüyalar hafifçe gelebilir ama onlar da yumuşak. Keskin değil, parlak değil. Sakin görüntüler. Belki bir gökyüzü, belki bir deniz, belki bir ışık. Ama hepsi huzurlu ve sen hala güvendesin. Hala ağır, hala derin. Gece sabaha doğru akarken uyku seni sabaha kadar taşıyacak. Kesintisiz, yumuşak, sıcak. Şimdi daha da sessizleşiyoruz. Kelimeler seyrekleşiyor. Cümleler uzuyor. Boşluk artıyor. Uyu. Daha da derin. Daha da sakin. Daha da ağır. Gece seni bırakmadan sabaha kadar taşıyacak. Gece ağır ağır ilerliyor ama acele etmiyor. Ay gökyüzünde sessizce kayıyor. Yıldızlar yer değiştiriyor. Dünya dönüyor. Ama sen hissetmiyorsun. Çünkü sen uykunun en güvenli katmanındasın. Beden tamamen bırakmış. Kaslar çözülmüş. Yüz ifaden yumuşak. Alnın düz. Nefes neredeyse duyulmayacak kadar sakin. Göğsün hafifçe yükseliyor ve iniyor. Yükseliyor ve iniyor. Şimdi uyku seni biraz daha onarıyor. Gün içinde tutulan küçük gerilimler siliniyor. Küçük kırgınlıklar çözülüyor. Fazla düşünceler dağılıyor. Sanki bir tahta silinir gibi zihin tertemiz bir yüzeye dönüşüyor. Hiçbir yere yetişmek yok. Hiçbir şey olmak zorunda değilsin. Hiç kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Bu saatler sadece dinlenme. Gece seni bir kabuk gibi sarıyor. Güvenli, sıcak, koruyucu. Hiçbir şey içeri giremiyor. Hiçbir endişe yaklaşamıyor. Şimdi daha da ağırlaşıyorsun. Ama bu ağırlık tatlı, yumuşak, bırakılmış, teslim edilmiş. Kalbin ritmi sabit, beynin derin dalgalarda. Sinir sistemi sakin, hormonlar dengede. Her şey olması gerektiği gibi. Belki sabaha birkaç saat kaldı. Ama sen hala uykunun en şifalı yerindesin. Burası en derin onarım zamanı. Beden en çok burada dinlenir. Zihin en çok burada temizlenir. Hiçbir kelimeye ihtiyaç yok aslında. Ama gece hala seni taşıyor. Ve ben sadece o taşıyışı yavaşça anlatıyorum. Şimdi her şey biraz daha sessiz, biraz daha boş, biraz daha hafif. Uyu. Gece seninle. Sabah seni yumuşakça bulacak. Ama henüz değil. Henüz uyku devam ediyor. Derin, sakin, güvenli, kesintisiz. Şimdi beden tamamen ağır değil artık. Tam dengede. Ne hafif ne ağır. Sadece bırakılmış. Yatak seni taşıyor. Yastık başını sakince tutuyor. Battaniye sabit bir sıcaklık veriyor. Hiçbir ayarlama yok. Hiçbir kıpırtı yok. Nefes o kadar sakin ki sanki uyku kendi kendine nefes alıyor. Sen değil. Uyku alıyor, uyku veriyor. Göğsün küçük düzenli bir ritimde yükseliyor ve iniyor. Yükseliyor ve iniyor. Şimdi bedenin içi sessiz. Kalp ritmi ninni gibi. Kan akışı yavaş ve dengeli. Sinir uçları gevşek. Kas lifleri çözülmüş. Çene serbest. Alın pürüzsüz. Gece artık derin bir göl gibi. Yüzeyi kıpırtısız. Altı dingin. Sen o gölün dibinde değil, suyun içinde askıda gibisin. Hiçbir yere çarpmıyorsun. Hiçbir yere sürüklenmiyorsun. Sadece yumuşak bir askıda kalış. Şimdi zihin tamamen temizlikte.
Günün izleri siliniyor. Sesler uzaklaşıyor. Yorgunluk çözülüyor. Sanki biri görünmez bir fırçayla tüm karmaşayı nazikçe süpürüyor. Dış dünya devam ediyor. Belki bir araba geçti. Belki rüzgar esti. Belki gece biraz daha ilerledi. Ama sen hala en güvenli katmandasın. Hiçbir ses sana ulaşmıyor. Şimdi sabah çok uzakta. Henüz ışık yok. Henüz hareket yok. Henüz sorumluluk yok. Sadece gece. Sadece uyku. Sadece dinlenme. Beden biraz daha ısınıyor. Kan dolaşımı dengede. Bağışıklık sistemi güçleniyor. Hücreler yenileniyor. Her şey sessiz bir düzen içinde. Şimdi daha da derine. Ama artık derinlik bile hissedilmiyor. Sadece tam bir bırakış. Tam bir teslimiyet. Tam bir güven. Hiçbir şey eksik değil. Hiçbir şey fazla değil. Bu an olduğu gibi yeterli. Uyku seni taşımaya devam ediyor. Kesintisiz. Dalga dalga. Ama çok yavaş. Çok yumuşak. Belki birazdan hafif bir rüya geçecek. Belki hiçbir şey olmayacak. Ama hangisi olursa olsun sen güvendesin. Şimdi kelimeler daha da azalıyor. Boşluk büyüyor. Gece ağırlaşıyor. Sen sabitsin. Uyu. Daha derin, daha sessiz, daha huzurlu. Gece seni sabaha kadar taşıyacak. Yumuşakça, kesintisizce ve sen tamamen derin, onarıcı bir uykudasın. Beden artık neredeyse hissedilmiyor. Ayakların gevşek, bacakların rahat, karın hafifçe yükselip iniyor. Göğsün yavaşça ritmini sürdürüyor. Omuzların tamamen çökmüş, boynun serbest, yüzün huzurlu ve yumuşak. Sen yatağın içinde değil, onunla bütünsün. Sıcaklık seni sarıyor ama ağırlık yok. Sadece güven, sadece rahatlık, sadece uyku. Nefesin çok sakin. Alıyorsun, bir boşluk, veriyorsun. Ve her verişte biraz daha derine iniyorsun. Kalbin sabit, ritmi güven veriyor. Sanki her atış, buradasın, her şey yolunda diyor. Zihnin tamamen sessiz bir göl gibi. Dalgalar yok. Sadece derin, temiz, pürüzsüz bir su. Hiçbir düşünce yüzeye çıkmıyor. Hiçbir anı seni rahatsız etmiyor. Sadece uyku. Gece seni sarıyor. Siyah değil, mavi değil, koyu değil. Kadife gibi yumuşak ve koruyucu. Beden içten içe iyileşiyor. Hücreler yenileniyor. Kaslar gevşiyor. Sinir sistemi yavaşlıyor. Zihin temizleniyor. Ama sen fark etmiyorsun. Çünkü sen sadece uyuyorsun. Dış dünya çok uzak. Belki bir rüzgar sesi, belki bir araç uğultusu. Ama bunlar sana ulaşmıyor. Sen uykuya derinlemesine teslim olmuş durumdasın. Hiçbir kıpırtı, hiçbir endişe seni rahatsız edemiyor. Şimdi beden daha da gevşiyor. Ama bu gevşeme ağırlık değil. Bu, bir toprağın seni nazikçe tuttuğu gibi bir güven. Sanki düşmeyeceğini bilmek gibi. Nefes daha da yavaş. Bilinç daha da geri çekiliyor. Uyku öne geçiyor. Senin varlığın artık sadece dinlenme. Hiçbir düşünceye tutunma. Hiçbir duyguya sarılma. Hiçbir plan yapma. Hiçbir şeyi çözme. Sadece bırak. Sadece uyu. Sadece gecenin seni taşımasına izin ver. Sabah çok uzak ama sen zamandan bağımsızsın. Uyku seni taşıyor.
Kesintisiz, yumuşak, huzurlu. Gece artık tamamen sessiz bir nehir gibi. Seni taşıyor. Hiçbir yere sürüklemiyor. Hiçbir hız yok. Sadece akış. Sadece derin huzur. Sadece güven. Uyu. Daha derin, daha yavaş, daha sakin, daha sıcak ve sen tamamen güvenli, derin, onarıcı, kesintisiz bir uykudasın. Siz bir